Hai Abu Samad. Ya. Bunoe na lôn kalon-kalon bak Facebook kan. Lé peue karu-karu di kantô DPR sinan. Bak rasa-rasa jih na aneuk-aneuk miet geutanyoe, adik-adik mahasiswa nyan jak demo sinan ramé-ramé. Peue bah nyan? Hai, setiap kajak demo kan na peue tujuan, mungkin na saboh keusalahan maka jijak demo. Hai, demo nyoe kan taperingati, istilah jih tapeuingat keusilapan ataupun keukurangan. Jadi nyan tugaih mahasiswa. Kapeue na tuntutan adik-adik geutanyoe nyan bak DPR sehingga lagèe nyan ramé ijak ai berkerumun-kerumun apa? Nyang ka kudeungoe awak nyoe peugah, nyoe peutrön PLT peugah, lé nyoe hom. Cuma beutôi nyang meunyoe cara peutrön bak DPR. Nyoe kan lagèe nyan cara jih, pakriban cit cara peutrön PLT. Hai tanyoe meunyoe peutrön jak aju peugah neutrön hai pak bak inan. Bak inan mantong meunyoe tanyoe gampông teuma mahasiswa mungkin nyan cara ileumèe aneuk mahasiswa. Cara lagèe nyan. Oh. Teuma itu pakon viral that teuma bak forum 48 TV nyan tu. Viral, ha, viral keu awak droe teupeue ilôn. Pane awak teupeue droe ku viral ilôn. Kon di droe teupeue. Nyang teupeue viral keu ureueng laén. Pak lôn na tanyong viral, pane ku tu'oh lôn viral-viral. Ka maksud jih droeneuh peue-peue nyang na keujadian sehari-hari ka neupeugah-peugah sinan bak forum nyan sehingga ikalon lé ureueng menjadi droe-droe neuh ka ikot viral. Kon nyan cara alam. Tapeugah ata nyang kana mantong. Tapeugah ata nyang na. Kon tapeugah barang hana kan. Tapeugah ata nyang na mantong. Apa meunoe, Abu? Ya. Nyoe na rakan lôn sidroe. Neupeuviral keunoe. Keubeutulan, ya. Ya. Nyoe keubeutulan rakan lôn nyoe na keinginan untuk maju keu DPRA. Ukeue, eh? 2024 teuma ukeue, eh? Nyoe pakriban cara tapeuviral rakan lôn nyoe sehingga gobnyan pih menjadi viral cit lagèe droeneuh. Peue na cara? Ijih meunoe, bèk tapeuviral bak YouTube, viral inoe ngon masyarakat. Treun lam masyarakat, uroe nyoe, nyoe leubeh-leubeh ureueng masyarakat teungoh susah. Treun jak bantu masyarakat-masyarakat ilèe bèk watèe uroe sakét ék mita bagak, mita WC. Uroe nyoe ilèe tatanom modal lé keu masyarakat. Teuma gob-gob dum inoe kan ipeuviral-viral droe kan melalui media sosial, lagèe YouTube nyoe, lagèe Facebook nyoe. Ijih hanjeuet that kira rot na, meunyoe tapeuviral rot na, nyang keu lagèe ngon ka, nyang tapeuviral rot na, buet hanjeuet. Inoe jak buet ilèe uroe nyoe treun lam masyarakat. Jak bantu masyarakat, ureueng-ureueng gasien, na meunan. Baru viral ukeue watèe masyarakat, oh, na awak ajok breuh jameun meureuh bak tanyoe. Jadi istilah jih hana tujuan tanyoe bèk uroe ha uroe nyan tapeubuet. Nah, meunyoe uroe ha tapeubuet, tak ba saka, tak ba kupi uroe nyan, nyan ka peue na kheun meunyoe tanyoe kheun nyan. Money politik. Ka apa? Money politik ke? Money politik, ha? Money politik. Money politik ke namanya. Nyoe rakan lôn, kan turi lé droeneuh kan. Ya. Tempat kebetulan dah hadir. Nyang akan geumaju teuma ukeue. Droe, droe. Soe nan droe? Nan lôn Reja. Oh, meunan. Rencana neuék DPR. Ya. Ék mampu neuék? Ya, insya Allah ék. Kan bèk model mampu-mampu lagèe ka lheueh peugah ngon kaka. Nyang ka mandum mampu peugah. Ha, tapi udah eu lam perjalanan hana ada orang peugah habéh. Kan eu droeneuh, udah payah tapeugah mah. Cuma droeneuh ék na mampu droeneuh. Mampu. Jeuet. Bèk sampai teungoh lheueh tadukung droeneuh, lheueh tapromosi droeneuh. Nyang jikheun keu lôn cit sibagai ureueng tuha. Yeh DPR Abu peuék kheun. Ureueng ka geupeuék ju, hana meumu'oh saoh pih kheun. Jadi ngon malèe cit kan. Jadi meunyoe kira-kira han mampu, ya meukat campli-campli tu. Ha, bèk jak ék DPR. Meunyoe kira-kira agak duek inan itu, kira-kira ka mupat toh ék beungoh mantong, bèk adu. Bèk ék adèe. Malèe teuh. Sayang rakyat. Sayang rakyat. Meunyoe ka tiep-tiep ka geuék, beubeutôi-beutôi mampu geuterapkan ileumèe sinan. Keuikhlasan beuna. Nyang tujuan taék uroe nyoe keu peumimpin, tujuan taék uroe nyoe baik keu DPR maupun keu bupati peue mantong untuk peumimpin, untuk beuikhlas tanyoe, peue nyang na ileumèe bak tanyoe nyan akan taterapkan keu masyarakat. Nyan meunan jih. Bèk na ék uroe nyoe droeneuh, na ék ukeue nyoe droeneuh bah hana meupat keureuja, bèk payah mat geucangkôi, nyan bèk neuék. Ukuran bèk na mat, bèk payah mat geucangkôi na ék keunan. Nyan han bu keunan. Ha. Apa bah nyoe? Nyoe lagèe-lagèe nyan duek, Lam DPR peue bah, ya. Ha? Supaya bèk jak ceumangkôi, jak duek teukeunal, oke. Beutôi. Kai kana 5 thôn mantong bèk payah mat geucangkôi. Bèk na ék ri, kan. Keureuja peue ék mantong leubeh-leubeh jeuet tamita atong-atong minong tu. Goblok. Nah, meunan. Boh nyoe tapeuék rakan geutanyoe nyoe sidroe, pakiban cara jih, Bu? Hai cara jih nyan keuh meulayeue inoe phon. Meulayeue inoe phon geutanyoe beukata treun lam masyarakat. Uroe nyoe keuh tabaktikan diri geutanyoe untuk masyarakat. Ha, baik ileumèe geutanyoe, peue nyang na uroe nyoe, tabi pandangan keu masyarakat, leubeh-leubeh nyoe uroe nyoe ekonomi masyarakat teungoh maram-marit that, tabi pandangan cara mita rezeki masyarakat. Meunyoe na keumudahan geutanyoe nyoe keu masa tajok sumbangan bacut sapo, supaya pakon geutanyoe uroe nyoe nyak jiingat jasa geutanyoe keu ukeue. Bèk uroe ha uroe nyan tajok ija krông, uroe ha tajok saka. Nyan berarti tanyoe na saboh keupeuntengan. Ha, walaupun namun na keupeuntengan, tapi bèk teuh that uroe nyan. Ya, betul. Ha, uroe nyoe lah korban bacut. Nyan meunyoe bak lôn tanyoe, meunyoe bak lôn tanyoe peundapat. Ha. Lagèe nyan Pak Syarul. Cuma nyang ka ék inoe pakiban lumayan. Ha, meunyoe ék inoe ka lheueh neungieng lagoe. Teuma peue tapeugah sabe keudroe-droe. Oh, na lagèe nyan dipeubuet, ya. Ka modern-modern nyan sabe-sabe dum ka tiep-tiep thôn nyan. Meunyoe bak janji sapeue tan trok. Peue nyang ka janji jameun peue nyang ka na peugah. Nyang meunyoe ka kampanye ka begini begitu, lôn meunyoe ka kuduek lôn ka jeuet ku begini, ka jeuet ku begitu. Uroe nyoe peue na? Meusapeue tan jalan? Di gubernur keudroe geujalan, di awaknyan keudroe geujalan, teuma pajan jalan peue lagèe nyan. Seubeuna jih geutanyoe DPR nyoe kan untuk mengawasi kinerja pemerintah. Nyan jiutamakan. Tugas-tugas geutanyoe sebagai dewan. Jadi, bila salah kesalahan dalam jipeugét oleh pemerintah ataupun gubernur, ditegur, nyan salah. Abu, dewan nyan nyoe pemerintah, Abu. Hai, walaupun bukan pemerintah meusti, tapi nyan kan badan pemerintah, badan musyawarah pemerintah. Betul. Cuma pakon teuma awaknyan di pemerintah geujak keudroe geuh, di legislatif ataupun anggota dewan geujak keudroe, pakon jeuet keujadian lagèe nyan di teumpat geutanyoe lé? Inoe meuta-eu mantong baroesa pih hana geujak lagèe PLT geuh inan bak dewan hai tem jak. Cuma kiban musyawarah kan nyang keunan hana sinkron sagai. Cuma meunyo hana sinkron antara mang ayah kiban hana peugah inoe. Ya. Geutanyoe lam rumoh tangga uroe nyoe hana pat. Tanyoe inan na aneuk, na ayah, na mak. Uroe nyoe kiban cara keuluwarga nyoe kon meunyoe ikheun awak nyoe harmonis lah. Harmonis. Ha. Peue harmonis ikheun? Ya. Harmonis. Harmonis. Beuna harmonis dalam pemerintahan. Baru sinkron peue nyang akan tapeubuet. Cuma uroe nyoe saboh tarék ulok, saboh tarék ucok. Nyang meukarat rakyat uroe nyoe. Karena han jalan program. Himbah jih keudeh keu rakyat mandum. Man bagi ureueng nyan dak paki meutrom meutak, na hana peukara. Trok bak buleuen ka meuduek cok gaji. Duek peugah haba dua krak mantong duek rapat keu na tamong péng. Jak u daerah uroe nyoe na jak jeungeuk nyoe, jak jeungeuk jih meuteumé, meunyoe ikheun awak nyoe peue ikheun nyoe. Reses. Ha. Reses. Reses. Peue kon teupeue na istilah bahasa awak nyoe. Ha, jak ngieng-ngieng pembangunan meuteumé lagèe nyan. Péng tamong. Jak kontrol. Jak kontrol nyan na tamong péng. Ma rakyat peue tamong nyoe. Rakyat na ngieng na teubiet na. Laén hana teupeue pih. Apa cit rakyat ka piléh geuleugong-geuleugong nyan dum nyoe hana memberi manfaat keu droe geuh, oke. Hai tanyoe meunoe, geutanyoe sibagai rakyat uroe nyoe ateueh nama kai peugah, tapi keu tanyoe lagèe nyan. Hai tanyoe rakyat. Rakyat nyoe kan mandum bai-bai jakrong dikrak, iba bai, peuneukheun takam teukilo. Kali nyoe ka lôn bangon begini, ka lôn bangon itu, hana beutôi awak ka duek likot. Nyoe bah keuduek lôn nyang beutôi, nyang teumasok lagèe teungku nyoe. Peugah meunyoe uroe nyoe kan göt that dak program geuh. Beureh nyoe, beureh jih pih bak nyan. Kadang ukeue na keuduek leubeh bak nyan cit. Maka lôn peugah. Ha, padahai tanyoe geumusyawarah. Karena na pat tapeuduek, na pat tangieng. Tatanyong bak ulama-ulama, tatanyong bak gurèe-gurèe tanyoe dum. Ha, kan jeuet nyoe contoh lagèe peukara uroe nyoe masalah peukara badan dayah. Ka jipangkah dum anggaran badan dayah. Padahai nyan badan dayah nyan sangat butuhkan oleh abu-abu nyan, sayang. Hai kon abu-abu nyan, maksud jih kan generasi. Generasi. Karena nyan kan tempat dia pendidikan, tempat dia beuet. Bahkan pendidikan dunia dan akhirat. Ya. Nyan nyang seubeutôi jih nyang payah tapeuratikan. Bék ilée takoh ata nyang kana, nyang gohlom na payah tatamah. Payah tajok laén na seubeutôi jih. Teuma kiban tapeugah teuma ka lagée nyan, ka lagée nyan pemahaman jih. Apa kan? Ka lagée nyan, apa dah nak peugah? Karakter pemimpin. Jadi ka keuh hana tanoh peugah lé. Jadi, Pak Charul, nyan keuh meunyoe ka neuka uroe nyoe ka neuba di droeneuh uroe nyoe, tieb-tieb ka neuba nyoe bék sampai malée teuh. Bék malée droeneuh, bék malée lôn. Kiban Pak Raja, Pak Raja. Sebab peue takeureuja teuma geurakan lôn kali nyoe? Hai meunyoe keureuja siap sabe takeureuja. Nyang ka takeureuja nyang ka likot pih sabe-sabe takeureuja. Nyang ka likot soe nyang keureuja? Ka geutanyoe cit, walaupun uroe nyoe lheueh takeureuja hana yum limong. Kon nyan peureulée lôn peugah lheueh takeureuja nyoe, memang rakan lôn nyan jeuet lôn peugah. Nyoe kamoe ka meutem keureuja keu droeneuh, hai calon dewan umpamanya. Ya kan? Tapi lheueh kamoe keureuja keu droeneuh, andaikan singoh droeneuh ka sukses, bék sampai kamoe meunjadi malée keu. Kan lagée nyan? Kan nyang keu tapeugah ju bak awai nyoe kon. Nyang penting ka nyoe bukan, nyang penting lôn gét teuk lôn, pokok jih program-program nyang nyan lôn peubuet mandum. Kan nyang keu beutôi-beutôi beuikhlas. Nyang tujuan geutanyoe uroe nyoe neuék mandum-mandum bak ikhlas, bak nawaitu. Jika nawaitu tanyoe lagée lôn peugah meunoe, meunyoe untuk neujak tamong inan ék nyan dewan nyan bék payah neumat geu cangkôi 5 thon nyan bék neuék. Ya, betul. Sayang kamoe rakyat. Ya, betul, ya. Nyoe nyang sayang kamoe rakyat keu ureuëng laén. Ya, betul. Ha, lheueh meupiléh droeneuh, ap tan di kamoe, uet tan, sapeue tan, keunan si menderita lom. Ya, betul. Hana beujalan. Han, nyang penting lôn ka lheueh niet jak ék, pokok jih han lôn peumalée droe. Nyang keu nyan nyang penting mantong. Bék malée sabab malée, sabab teungoh pakon rakyat pun watée tapakat ureuëng kan, jak tanyong, "Habu weh ka lheueh neupakat peuék nyan uroe nyan lôn, ham deh sika rot jih keuneuk dong, keuneuk dong rot ureuëng laén." Teuma uroe nyoe peue na kamoe? Mampu kujaweueb ureuëng. Ya, betul. Hana teupeu jaweueb. Jadi nyang keu nyan mantong Pak Charul, peue nan kheun, hai peue nan kheun sebagai ka neutanyong bak lôn, ka lôn jaweueb. Jadi untuk neulakée bantu, siap untuk tabantu ateueh nama keupeuntengan ureuëng ramé. Ya. Bék na pike keu lôn. Terima kasih. Hah? Kan, untuk Abu nyoe na watée taduek-duek kembali, tajép kupi, tapeugah haba nyang leubeh detail lom menyangkut dengan peue rencana program-program nyang akan geupeugah lé ngon lôn dalam rangka geuhnyan geuék u DPR, teuma apa? Siap. Oke? Oke. Terima kasih, Bang. Abu, Bang. Ya.